Sniewana. Žodnos. O, žo te me posvet. Ajse. Hej, voni ju bižuli. Abba henkt do. Gibt's Munition? Okay, Leit, zwei Teleporter. Ich schau mol do ni. Oh. Von alle Seiten. Feinde von allen Seiten. Bin umzingelt. Wie schaut's denn aus? Oh. Ja gut, jetzt brauch ich eine Aspirin. Was haben wir sonst noch? 20 Schuss Plasma. Nehmen wir die hier, ha? Hoppala. Ja, der was verloren. Ja, und? Komm, geht nur her da. Ja, Scheiße. Immer alle auf einmal. Die können nicht erwarten, erschossen zu werden, gell? Typisch. Pass auf. Ein Teleporter. Er ist geflogen. Und bye bye. Oh, schau, da ist er. Ja und? Das war alles. Dafür war der Schalter gut. Ich tu nicht. Oh Gott, wo bin ich jetzt? Lauter Schalter. Ja gut, ich glaub, das heißt nix Guts. Eine Treppen, mehr nicht. Was? Ja, und jetzt? Jetzt komm ich gar nicht mehr uff, schau. Wart einmal. Ich mein, ich war nix. Oh. Wer das da? Kollege, es reicht, gell? Schicht im Schacht. Oh, wer ist da? Geh wieder. Вай телепорта. Ло шойтта. О, зун дисай. О. Wie schaut denn da rum aus? Ach, da unten. Ja, gut. Ich spring do ni, gell? Ja, was war das? Allerdings nimm ich do, was nimm ich do? Plasma hab ich fast nix. Rakete im Nahkampf. Das wär e dumme Idee. Ja, was war denn das jetzt? Hab ich de Schädel erwischt? Ja, nochmal. Der geht ja. Der geht weg hie. Scheiße. Jetzt hat mir an die Mauer droschen. Alter, ihr weckert. Plasma, ja gut, das lohnt sich nicht. Die 20 Schuss. Nein, Raketen. Alter, immer in Bewegung bleiben. Scheiße. Alter. Scheiße, er verfolgt mich. Ja gut, hätt er was hingehaut. Mein Gott. Nein, die andere. Ja gut, ich würd sagen, gleich nochmal. Aber wo ist jetzt? Ich wollt da raus. Jetzt aber. Auf, auf und davon. Das hat sich lästig, ha? Jetzt bin ich, oh, wer ist da? Jetzt muss ich, wo muss ich hin? Oh, ganz gut. Ich brauch gar nix. Pass auf, da war ich drin. Dann gehn mer jetzt da rein. Moment, ich wollt da rein. Ja, so, mir geht da zu. Ja, das. Allerdings hab ich keine Deckung. Ja. Ja, gut. Plasma. Da hab ich nix, doch. Bissel mehr. Where's Bond? Scheiße. Okay, fix. Blöde Teleporter. Ja, da mir sage, e paar hab ich getroffen. Die da hinten. Ja, bitte blöd, ha? Endlich! Ja, wo is jetzt? Der da unten? Ja, pass auf, da war noch mehr. Meinem Leid. Hoppala. Du, reit einfach dumm, gell? Wie schaut denn hinten aus? Oh. Okay. Also, verschütte. Wo tu ich jetzt? Komm her. Ja, pass auf. Wo geht nuffi? Ja, da is er ja. Das geht ja runner. Das geht net runner. Pass auf. Da sollt normal umkommen, oder? Ja, so net. Mein Gott. Das war ja peinlich. Ja, nochmal. Und der blaue Key. Das heißt, ich kann ja abdampfen, oder? Pass auf, da oben. Der rote und der blaue Key, den hab ich. Ja, das. Und das war's, oder?